Gadewch i ni weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di. Teir di'n plith tywallt y lan ysbryd arnom. I ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n hargydd Iesu Grist. Amen. Croeso gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Ein hoedfa nesaf pnawn Sul ym hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu tra'r ein heistedd Emyn rhif 21. Emyn rhif 21. Wrth orsedd y Jehova mawr, plyged trigolion byd i lawr. Gwybodaeth pawb mae ef sydd yw, yr hwn sy'n lladd a gwneud yn fyw. Emyn rhif 21. Bydd am darlleniad o'r Salmau, Salm 119, ac yn dechrau darllen adnod 169. Salm 119 ac adnod 169. Nesauad fy ngwaedd o'th flaen arglwydd, gwnau mi ddeall yn ôl dy air. Deied fy ngweddi ger dy fron, gwared fi yn ôl dy air. Fy ngwefusau a dreithafoliant pan ddysgech i mi dy ddeddfau. Fy nhafod a ddatgan dy air oherwydd dy holl orchmynion sydd gyfiawnder. Bydde dy law i'm cynorthwyo oherwydd orchmynion di a ddewysais. Hiraethais o arglwydd am dy iachawdwriaeth, ath gyfraith yw fy hyfrydwch. Bydded byw fy enaid fel y ddfoliano di, a chynorthwyed y farnedigaethau fi. Cyfiliornais fel dafad wedi colli cais dy was, o blegyd nid anghofiais dy orchmynion. Bydde bendit Dduw ar iair sanctau Dduw. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am fraint o cael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch am bob cyfle, ni'n diolch am cyfle o'r newydd i ddod i gan i dy glodydd, i alw arna ti, i brofi dy bresenoldeb. Gad i ni o Dduw wybod
ac i brofi dy bresenoldeb mewn ffordd nad i ni wedi brofi o'r blaen. Gad i ni wybod beth yw i nesau at ti, i ddod a'n deisyfiadau, gwybod am y gwrandawiad a'r derbyniad, i ni deimlo dy agosatrydd yma o Dduw, i ni'n gofyn am hyn fwy nag unrhyw beth arall, i ni'n gofyn o Dduw y byddwn ni'n profi dy nerth di ar waith o Dduw, bydd ysbryd di yn gweithio yn yr ymys yma yn ein plith, yn ein dwy ni'n agosach at ti, i gynyddu'r awydd i fyw i dy ogoneddu di a fwynhau. I gynyddu'r awydd i fwynhau dy gwmniaeth, nid yn unig wrth i ni gyd addoli gyda'n gilydd, ond wrth i ni fynd adre, wrth i ni fynd i'n gwaith ac wrth i ni fynd a dod trwy gydol y dyddiau, i ni'n gweddio o Dduw a byddwn ni'n cael profi yr agosatrydd hynny, dy fod yn agos ato, am bod yn gallu cymdeithasu â thi a siarad athfoliannu di. O Dduw, helpa ni i fod yn rhai o rwy ti am i ni fod. Gad i ni i fod yn blant sydd yn ffyddlon i'n tadnefol. O Dduw, madde ni am ein crwydro cyson, madde ni am ein ffeiliannau ni'n aml yn dadel di lawr. Ond o Dduw, ni yn diolch mai Duw o drigaredd wyt ti ac rwy ti'n llawn tosturi. Ac i ni yn felly'n llawenhau ac yn dyrchafu denw ac yn dyrchafu enw'r arglwydd Iesu Grist am ddarpariaeth, ffordd iach awdwriaeth, am i'r ffordd cael ei hagor, lle fod pechaduriaid yn gallu bod yn blant i ti. Ni yn gweddio felly bydd yna rai fydd yn gwrando nawr a bydde di yn gweithio ar y neidiau. Ni yn gofyn o Dduw y bydd dydd yn dod lle byddwn ni'n gwybod bod yna lawer sydd yn ceisio yn gwrando ac yn dod i'r man o dderbyn yr hodd o ffydd i ymddiried eu heneidiau yn yr arglwydd Iesu Grist. Terd gweithio ar y neidiau hyd yn oed heddi. Rho ffydd i ni ddisgwyl pethau mawr. Madde ni eto Dduw am ein anghrediniaeth. Madde nad ydyn ni'n disgwyl pethau mawr. Mor aml ni ddim yn disgwyl unrhyw beth o Dduw, ddim yn disgwyl gweld gwynebau newydd, ddim yn disgwyl gweld pobl yn ymateb i ddair di. Ond o Dduw, rho'r disgwyliadau. Gad i ni wybod yr wyt ti'n gallu dod yn ystod yr oedfa ac yn gallu gweithio mewn ffordd fydd yn trawsnewid bywydau. O Dduw, ni yn gweddio am yr rhai a fuodd yma blynyddoedd yn ôl ac eto wedi hen droedio ar hyd llwybrau'r byd. I ni yn gweddio y bydd na argyhoeddiad o bechod yn dod, a bydde ti'n dod i'w cof nhw, rhywbeth fydd yn eu dwysbigo nhw, yn eu argyhoeddi nhw, yn peri iddyn nhw ofni tragweddoldeb. O Dduw, tyrd gweithio deffra yn eidiau hyd yn oed nawr. Hyd yn oed rhai sydd ddim yn agos i wrando ar dair di, y bydd yr ysbryd glân yn dod a atgof iddynt, ac y bydd hyn yn fan cychwyn o'r troedio yn ôl o edifeirwch a troedio at y groes. Tyrd o Dduw, gweithio bendithio ni nawr yma. Ni'n cyflwyno yr oedfar, yr holl y ddydd i ti o Dduw, a dy blant ar hyd a lled y wlad, lle byddant yn dod ynghyd i addoli ac i ddyrchafu dy enw. Bendithio dy blant o Dduw. Tyrd, bendithio'r wlad hon. Gad i ni weld pethau mawr yn digwydd eto. Diogelon ni nawr arwain i yn ein hyddoliad. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gadewch ni ganu yr emyn gyntaf yn y llyfr Emynau, rhif 1, Sanctaidd, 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 Dduw holl a lluog. Yr emyn gyntaf yn y llyfr, gyn ni sefyll i'w chanu. Byddai'n testyn o lyfr y Salmau, Salm 119, ac adnod 169 a 170. Nesau fy ngwaedd oedd flaen arglwydd, gwna i mi ddeall yn ôl dy air, deied fy ngweddi ger dy fron, gwared fi yn ôl dy air. Nawr blynyddoedd yn ôl, ges i drafferth gyda'r cyfrifiadur. Wel, i ddweud y gwir, mae'r cyfrifiadur cyntaf gafon ni erioed. Yr un cyntaf i ni brynu, ac o'n i braidd yn wrthwynebus i'r syniad o brynu cyfrifiadur. O'n i ddim wir eisiau un, ond pwysau'n dod yn raddol, mae'n dda i gael cyfrifiadur ac yn y blaen. Chi'n gallu cysylltu â phobl yn bell i ffwrdd, ac oedd e'n beth newydd iawn. Ac o'n i ddim yn abod lot o bobl yn bell i ffwrdd, ond felly o'n i'n gwybod beth o pwrpas cael teclyn o'r fath. Ac yna meddwl, chi'n gallu rhoi pethau i'r plant i ddysgu ac yn y blaen. Felly cael fy mherswadio, ac yna mynd ati i brynu yr pecyn yma. Oedd yna becyn mewn siop lleol.
Wedi cael lawr nawr, dim oherwydd yr trwbl ges i gyda nhw, ond oedd y trwbl ges i gyda nhw, byddwn ni'n tybio'n ddigon i gael unrhyw siop lawr yn y pen draw. Ges i becyn, a oedd popeth yn rhan yn y pecyn yma. O'ch chi'n cael y sgrin, y cyfrifiadur, yr argraffydd a beth bynnag arall o'n nhw'n rhoi hefyd. Ond yr unig anhawster oedd, doedd e ddim yn gweithio. Doedd dim byd yn gweithio gyda'r cyfrifiadur yma. Ac felly bydd rhaid ffonio'r siop a siarad â rhywun, ac nhw yn cynnig i ni wneud hyn a'r llall i'r cyfrifiadur yn crybwyll bod ni wedi gwneud rhywbeth yn anghywir, a mae eisiau rhoi'r wifren yma fan hyn, a mae eisiau gwneud rhywbeth arall, a mae eisiau troi ymlaen, a bant, ymlaen. Pob math o bethau nhw'n cynnig i ni wneud, ac felly trio hynny, ac yna dal ddim yn gweithio, felly ffonio eto, ac eto, ac eto, am fisoedd, a cael yr un atebion. Nhw'n dweud triwch hwn, triwch y llall, triwch hyn, chi ddim yn gwneud yn iawn, ac pob math o bethau wrth i ni siarad â rhywun ar y ffôn. Nes yn y diwedd, fe dweud nhw, falle'r problem yw'r argraffydd, felly deithwch chi dwch ar argraffydd nôl mewn, ac yn y blaen. A mi fyddwn ni'n ffonio to yn dweud, na, mae'n dal i ddigwydd, a chi'n gwybod beth mae fel, chi'n eistedd gyda'r ffôn, a dwi ddim yn credu pryd hynny, oedd y ffôn yn rhoi gyda'r gallu i chi wasgu rhyw fwtwm lle o dim eisiau chi ddal eich clist. Oedd yn mynd ar draws y stafell, felly oedd hwnna'n mi gael, so chi'n dal wrth eich clist chi fan hyn yn blino ar gerddoriaeth yma, byddar eich pen, a rhyw gan yn mynd rownd a rownd a rownd, am hanner awr yn gwrando ar yr un gan yma, a doedd e ddim yn gan o'n i'n hoffi ta beth. A dim dewis can o'r gwrando ar y gan yma, am oriau, dydd ar ôl dydd, yn ffonio'r siop, dweud, dal ddim yn gweithio, ni wedi gwario lot o arian ar y cyfrifiadur, siarad gwahanol bobl, siarad gyda rhywun technegol, siarad ar gwerthwyr. Yn y pen draw, fi oedd rhaid i fi fod yn eitha pendant yn fy llais. A dweud, dwi am siarad ar pennaeth. Nid unrhyw bennaeth, dwedes i, nid pennaeth y siop. Dwi ddim eisiau siarad ar pennaeth y siop dim mwy. Dwi eisiau siarad ar pennaeth y cwmni sydd yn berchen ar yr holl siopau. Dwi eisiau siarad ar person pwysica, achos dwi wedi bod wrthi nawr am fisoedd a misoedd, a siarad ar pob math o bobl. A mi roedd yn od iawn. Rhywsut fe weithodd hwnna. Dwi ddim yn gwybod sut. Tôn y llais falle wedi newid, dwi ddim yn gwybod. Ond oeddwn ni yn eitha pendant fy mod i eisiau siarad ar hwyn. Fe barodd y sgwrs yna am 2 funud. Na gyd. Dyna i gyd barodd e. Dynes oedd hi, a disgrifiodd hi, dwi'n deall yn union beth sy'n bod ar broblem. A llai ddweud ydych chi nawr beth sy'n bod ar broblem, dylen nhw ddim fod wedi gwerthu'r pecyn yna yn y lle cyntaf. Does dim un o'r peiriannau yna yn addas i'w gilydd. I ni'n gwybod hynny. Dwi'n grac iawn gyda'r siop am werthu fe fel pecyn, ac bore fori am 9:00 fe fydd yna becyn newydd sbon a gwell i chi yn y siop lleol. Diolch yn fawr, ymddiheiriadau mawr. Roedd wedi ffôn nawr, sy'r siop am 9:00, ac dyna ble roedd e. Misoedd ar fisoedd o fod yn rwystredig gan y methu dod yn agos at unrhyw un ar awdurdod i ddelio ar mater. Doedd neb gyda'r awdurdod, y gallu hyd yn oed, i ddechrau gydag achos fel fi, byddai ni ddim yn gwybod. Falle rhyw werthwr ar y siop a ddim yn gwybod fod yr pethau technegol yma. Ond yn y diwedd ges i afael ar rhywun. Fi oedd rhaid fi aros misoedd, oriau ac oriau ac oriau ar y ffôn. Yn gwrando ar ryw gerddoriaeth. Ond dyna chi rhyddhad. Yn y diwedd yn cael datrys y broblem ac yn gallu cael peiriant oedd yn gweithio. Mi'n siŵr bod hwnna'n brofiad mae mwyafrif o bobl wedi cael sawl gwaith yn ein gwlad ni yn sicr. Mae e'n rhywbeth sydd yn ein natur ni, lle mae popeth i chi'n prynu, mae yna rhywbeth yn mynd o'i le, ac mae'r rhaid treulio oriau yn dod i waelod y mater. Ond am ryddhad. Ond mae'r salmydd yn sôn am ryddhad lot yn fwy nag unrhyw beth i ni'n prynu yn y byd yma. Mae'r salmydd yn dod yn agos at Dduw. Mae e'n cyrraedd yr un
sydd ar awdurdod. Mae e'n dod yn agos ato, ac mae e'n gwrando arno, ac felly mae yna ryddhad a llawenydd mawr. Felly yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar dymuniad y ceisiwr. Ac yn ail, angen y ceisiwr, ac yn andrydydd ac yn olaf. Rhyddhad y ceisiwr. Wel, yn gyntaf, dymuniad y ceisiwr. Nesaued fy ngwaedd oedd flaen. Arglwydd, gwna i mi ddeall yn ôl dy air. Deied fy ngweddi ger dy fron. Gwared fi yn ôl dy air. Nifer o bobl ar ryw adeg, siwr o fod, o'i bywydau nhw, wedi teimlo yr angen i wybod mwy ac i ddeall pam ydyn ni yma efallai am ryw cwestiynau. Dwi'n siŵr fod y mwyafrif o bobl yn y byd yma wedi cael y degau felly. Wedi teimlo ryw angen, chwilfrydedd, i ddarganfod mwy. Pam i ni yma? Pob math o wahanol gwestiynau, efallai am Dduw, efallai am gyfnod yn teimlo gwacter bywyd. Tybiwn ni fod yna rai, hyd yn oed heddi, pobl ni'n gweld, ond chi ddim yn gallu dirnad hynny ar eu hwynebau nhw, chi ddim yn gwybod beth maen nhw'n meddwl amdano, ond tybiwn ni fod yna lot fawr, rhai i ni ddim yn nabod, sydd yn teimlo yr gwacter yma yn ei bywydau. Efallai fod problemau bywyd yn dechrau pentyrru, ond nid yw'n siŵr o fod yn wir. Faint o bobl lle mae bywydau nhw'n llawn problemau, ofnau, ac mae'n pentyrru, ac yn dechrau gofyn cwestiynau. Pam fod hyn yn digwydd? Os oes yna Dduw, pam fod yn gadael i hyn ddigwydd? Os yw yn wir fod y Beibl yn dweud Duw cario Duw, pam fy mod i'n dioddau? Pam fod pobl yn dioddau? A falle bod yna bobl yn gofyn y cwestiynau yma. A falle bod yn dwysau ar adegau, ond yna, mor aml fod yr ymdeimlad neu'r awydd yn lleihau. Ni wedi weld efo'n hyn. I ni wedi weld, dwi wedi bod yma mewn amryw gwasanaethau dros y blynyddoedd ac ambell waith dim digon aml i weld pobl yn dod i fewn, ond dwi wedi bod mewn oedfa o dro i dro, lle mae yna bobl yn dod i fewn ac yna rhywsut ar ôl i chi bregethu, maen nhw eisiau siarad ac maen nhw'n dweud rhywbeth a chi gallu gweld, maen nhw wedi cael eu hysgwyd efallai neu wedi teimlo rhyw help yn yr oedfa, dim cefndir, ddim wedi bod o'r blaen, ac maen nhw'n dweud, dwi wedi deall, dwi wedi dod i gredu, dwi wedi clywed rhywun yn dweud hyn, dwi wedi dod i gredu. Ac wedyn byth gweld nhw to. Dwi wedi gweld nhw ar y strydoedd, dwi wedi gweld un ar y stryd, yn cerdded a dim gwahaniaeth o gwbl. Beth oedd hwnna? Beth oedd wedi digwydd? Beth oedd wedi peri nhw ddod mewn? Beth oedd wedi peri iddyn nhw i ymholi? Dwi wedi gweld y digwydd, mae'n dorcol, mae'n gael y nogol ar y pryd, mewn dyddiau fel i ni'n byw, lle ychydig iawn i'r pobl sy'n dod mewn i oedfa hon. Ond yna, mae rhywun yn dod i fewn, a chi'n meddwl, maen nhw'n dod lan, a hyd yn oed siarad ar y diwedd, a mae rhai yn dweud, mae hwn, falle wedi dod 2-3 gwaith, falle am fis wedi dod, a chi'n meddwl, mae yna rhywbeth yn digwydd fan hyn, ac yna, maen nhw'n dweud, dwi wedi dod i gredu, dwi'n deall, a dwi'n mor hapus, a chi byth yn gweld nhw to. A sa'n nhw'n mynd i gapel beth to? Beth sydd wedi digwydd? Beth oedd hwnna? Wel, mae'n anodd dweud, ond diwe. Ond falle, ni'n gallu dweud hyn, rhyw chwilfrydedd, rhyw ymholi dros dro. Rhyw broblem oedd wedi digwydd, rhywbeth wedi dychryn nhw efallai, sydd wedi peri iddyn nhw feddwl am dragwyddoldeb ac am bwrpas bywyd, ac wedi dechrau poeni am y peth, a wedi dod i oedfa efallai am gyfnod, ac yna, maen nhw'n teimlo falle bod yna rhyw help a maen nhw'n mynd. Wel, yn sicr, beth bynnag yw'r achosion o'r pethau yna, fi'n siŵr bod yna amryw reswm gallech chi rhoi dros y pethau hynny. Nid dyna sydd fan hyn. Yn sicr, mae'r salmydd yn dangos ei fod am wybod mwy. Mae am agosau at Dduw, mae am nesau at Dduw, mae am ddod yn agos at Dduw. Dyna yw ei awydd, a dwi ddim yn ymddangos. Na diw, os chi darllen yr holl salm, yn sicr dwi ddim yn ymddangos. Hwn i diwedd y salm. Mae e'n brofiad i ni wedi gweld trwy gydol y salmau. Mae am agosau at Dduw. Mae am ddod ato, mae am nesau ato. Ond i ni gallu gweld hefyd y natur y weddi. Mae e'n dangos, mae gwahanol yw'r profiad yma. Mae e'n brofiad dwys.
Mae e wir am ddarganfod. Mae e am heddwch mwy na dim byd arall. Mae e eisiau atebion. Mae'r atebion mae wir yn ei boeni fe. Efallai wedi bod yn ei boeni fe am gyfnod hir. Ac felly nawr, mae e fel bethau'n dod i ben. Mae e'n dod ac mae'n dweud, dwi am gwybod. Dim dros dro yw hwn. Mae wedi cael gafel arno. Mae'r llyfrau sydd yn disgrifio'r adnod yma, yn disgrifio y weddi yma, mae yna rhyw elfen o gryndod yn ei lais. Nesaued fy ngwaedd o'th flaen arglwydd. Maen nhw'n pwysleisio yr elfen o grynu yn y llais, fel petai yn ofni na fydd yn cael gwrandawiad. Mae yna rhyw gryndod yna. Mae e'n rhywbeth ond diwedd. Pan ych chi'n gweld rhywun a chi'n gwybod maen nhw'n ffeindio fe'n anodd i siarad. A mae'r wefus, chi'n gallu gweld nhw, maen nhw'n trio rheoli hunan. A dyn nhw'n gallu cael y geiriau mas, a maen nhw'n llais yn torri, a falle bod y llyged yn dyfrio. A chi'n gwybod, mae hwn dan deimlad mawr. Dwi ddim yn gallu rheoli, dwi'n gallu rheoli gorff ei hun hyd yn oed. Mae'r profiad mor ddwys, a dyma'r elfen o weddio sydd fan hyn gan y salmydd. Mae e fel petai yn ofni, na fydd yn cael gwrandawiad. Ond gai bwysleisio, nid ofni na fydd yn cael gwrandawiad oherwydd yr un mae'n galw arno. Nid dyna beth sydd fan hyn. Does dim pwyntio bys fan hyn at Dduw. Be mae'n ofni yw oherwydd fe, dwi ddim yn heiddi gwrandawiad. Mae Dduw o fewn ei hawl llwyr i wrthod gwrando arna hyd yn oed. Dwi ddim yn cwyno, dwi'n rai fel fi ddim yn mynd i cael gwrandawiad, ond nid dyna fel mae pobl yn siarad. Pobl yn siarad fel am bobl pwysig y byd mac. Maen nhw'n hoffi dweud, maen nhw mor bwysig, nhw ddim siarad yr rhywun fel fi. Nid dyna'r naws sydd fan hyn. Dyw'r salmydd ddim yn dweud, nid yw Dduw mynd i siarad ar rhywun fel fi, achos dwi jyst yn rhywun bach cyffredin lawr fan hyn. Nid dyna be mae'n dweud, na. Mae'n gweld Dduw yn gwbl iawn ac yn deg yn y ffordd mae'n ymdrin â phobl. Ond be mae'n teimlo yw, does dim lle gen i ddisgwyl cael gwrandawiad, a mae yna rhyw gryndod yn y llais. Mae'r salmydd yn gwybod am fawredd Dduw, a mae'n gwybod am ei faint yntau hefyd. Mae un bach ydoedd o gymharu am mawredd Dduw. Mae'n gwybod mae brwnt yw yn wyneb sancteiddrwydd Dduw. Gwybi nad oedd yn heiddi gwrandawiad, roedd yn ymwybodol nad oedd ganddo droed i sefyll arni. Doedd dim byd i ddadlau o'i blaid. Ond nid dyma ble ni eisiau gweld pobl yn dod. Bod na rhyw gryndod yn y llais. Bod na rhyw ofn na fydd gwrandawiad, nid oherwydd yr un sydd yn gwrando, ond oherwydd nhw. Nad ydw i'n heiddi gwrandawiad. Yn lle dweud mae gen i hawl, mae gen i chi'n gwybod pwy ydw i, ydych chi'n gwybod dwi wedi trio fy ngorau, a dod fel na, dim byd felly sydd gan y salmydd, mae e'n dod gyda dim byd o'i blaid e. Nid oedd yn gallu dadlau fod yn grefyddol, oedd yn gwybod bellach. Mae lot o bobl wedi trial hyn, ond pan yn dod at Grist am y tro pan ni'n dod i gredu, fe fi pob Cristion yn tystio i hyn, yn dod i weld dwi ddim yn gallu dadlau ar sail fy nghrefydd. Hynny yw fy mod wedi mynd i gapel erioed. Ges i fy magu ar aelwyd Gristnogol. Allwch chi glywed Cymru yn sicr. Wel, y Cymru a fi, mae rhyw oed, ni'n gweld bod hwnna wedi stopio, achos dyw plant bellach ddim yn mynd i gapel o gwbl bron iawn. Ond mi roedd na rhyw gyfnod yn ein gwlad ni, lle oedd bron pawb yn mynd i rhyw gapel, neu rhyw gysylltiad â chapel. Ac felly byddwch chi'n gallu meddwl, ydych chi'n gwybod pwy ydw i? Dwi wedi mynd i gapel trwy fy oesi, dwi wedi dysgu yn yr ysgol Sul, dwi nawr yn ddiacon yn henuriad neu beth bynnag. A chi gallu gweld yr ymfalchio yn ei crefydd. Ond mae'r salmydd yn gwybod, nid oes ganddo fe droed i sefyll arni ar sail crefydd. Nid yw ei grefydd e'n ddigon da. Achos i gyrraedd Dduw, os i ni'n mynd i fynd yn ôl hynny, mae rhaid i ni fod yn berffaith. Mae rhaid i ni bod y person mwyaf crefyddol ac mwyaf perffaith a fi oedd erioed i cael gwrandawiad gan Dduw. Does dim hawl dyn ni ar sail ein crefydd ni. A mae'n gwybod hyn. Mae'n gwybod pa mor fyr yw ei grefydd o'r safon. Gwybi ni all defnyddio i ymdrechion i blesio Dduw. Yr ymdrechion sydd wedi bod i wella, i drio gwella. Gan y gwel ei orau fel bratiau brwnt.
Yr oedd e wedi gweld hynny. Yr oedd e'n gwybod. Yn y weddi, chi gallu gweld bod e wedi gweld I orau fel bratiau brwnt. Dw e ddim yn pledio gwrandawiad ar sail ei ymdrechion e. Mae Elais yn bradychu'r ofn sydd yno. Na fi Dduw yn gwrando arno. Ac mae e'n dyheu. Ac felly, mae e'n dod yn ofnus, yn crynu, yn pryderu am ei enaid. Eto, mae'r disgrifiad fel cri plentyn bach sydd mewn argyfwng ac am sylw ei fam, neu cri anifail sydd wedi ei frifo. Ydych chi wedi clywed anifail sydd mewn poen? Mae yna rhywbeth triennus amdano pan mae'r cwn gatre dyn ni. Yn falch, dwi ddim wedi digwydd mor aml ac beth o'n i'n disgwyl, ond mae wedi digwydd pan ych chi'n sefyll ar bawen un ohonynt. Chi'n clywed y gri. Mae'n mynd trwyddo chi. Chi'n meddwl, mae rhywbeth mawr wedi digwydd fan hyn. Mae rhywbeth sydd ddim yn naturiol, rhyw floedd yn dod o'r ci. Mae di frifo. Ac rhywbeth tebyg sydd yn dod, rhywbeth naturiol sydd yn gorlifo allan o'r enaid. Mae e mewn poen. Mae e mewn argyfwng. Mae yna ymbilio sydd yma. Pledio am sylw Dduw. Mae yna deirineb, y dyfal barhad. Nid yw'n rhoi'r fideo yn y to, fel ni'n gweld rhai, ond dyn ni'n gweld e? Ni wedi weld e. Rhywun sy'n falle'n dechrau gofyn cwestiwn am gyfnod a diddordeb dyn nhw, a maen nhw'n gwneud proffes efallai, ond yna mae'n pylu, mae'n diflannu, mae'n lleihau, ac maen nhw'n diflannu, maen nhw'n mynd ôl i'r byd, neu beth bynnag. A chi'n meddwl beth oedd hynny, ond nid yna beth fyna. Pa mae Duw wir ar waith, mae'r cri sydd yn dod o enaid, mae yna rhywbeth gwahanol amdano fe. Mae'n dod o waelod y galon o'r enaid. Mae yna deirineb yna, mae yna ddyfal barhad. Mae yna angerdd yno. Fel yr emynydd yn dweud hyn. Oedd flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Trigaredd wyf yn ei geisio a cheisio eto wnaf. Trigaredd I mi dyrod, gwrandewch ar hwn, rwy'n marw onys caf. Dyna falle sydd yn dangos I fod yn debyg i'r Salm. Mae'r holl bennill yna, pechadur yw fenw ni, yn sefyll o hir bell. Dwi ddim mor llawn balchder yn meddwl bod hawl dy fi ddod yn agos I'th presenoldeb. Na, mae'n gwybod ei enw yw pechadur a'r mwyaf o pechaduriaid. A be mae am trigaredd, ond dyma efallai sydd yn dangos natur y cri sydd yn dod o'r enaid. Rwy'n marw onys caf. Dwi ddim yn mynd I fodloni. Dwi ddim yn mynd I fynd o yma. Dwi ddim yn rhoi'r ffidil yn y to. Rhaid I mi cael ateb. Dwi'n cofio nôl I pan des I gredu, fi'n cofio yr adeg blynyddoedd o rhywbeth tebyg yn gofyn cwestiynau, yn poeni ac yn ofni, ond dwi'n cofio un noson, un o Sul, yn clywed, yr unig beth alles I oedd y pregethu am llen o angrediniaeth sydd dros enaid pechadur. A meddylis I, dyna fe, dyna ddisgrifiad o fi, a benderfynnes I, rhaid I fi fynd I siarad gyda'r gweinidog, sef yn had. I fi fynd I weld fy nhad yn y stafell fach, byddwn ni byth wedi breuddwydio wneud y fath beth, bydde gormod embaras arna I, ond I ddim yn teimlo, ond I eisiau siarad gyda fe am beth o'r fath. Ond allai ddweud hyn ond chi, byddwn ni wedi marw ond I bai I mi cael ateb. Ond ni wedi meddwl, sdim ots gen I dim oed, dwi'n mynd I adael I diwrnod arall fy'n heibio. Dyna oedd natur y gri. Roedd na rhyw ddeheuad yna, sdim ots gen I pwy sy'n gweld, sdim ots gen I be mae pobl yn mynd I ddweud, rhaid cael ateb. Ond nid dyna'r natur. Os yw rhywun yn gallu anghofio amdano fe am bythefnos, yna chi gallu dweud, wel, beth sy'n mynd ymlaen? Wrth gwrs, fe allai fod yn yr ysbryd glân yn dechrau gwaith a bod yn cymryd amser. Ond yn dod at gris am iachawdwriaeth, un peth sy'n sicr, mae'r enaid, mae yna rhyw cri yna, mae yna rhyw floedd yna. Mae fel anifail wedi brifo, fel baban yn crio fi fam. Mae dwi ddim yn mynd I fodloni, dyw babi bach ddim yn mynd I stopio crio, nes bod y fam neu'r tad yn pigo'r plentyn lan. A maen nhw'n stopio. A dyna'r natur y weddi fan hyn. Rwy'n marw onys caf. Wel, gadewch ni symud ymlaen angen y ceisiwr. Yn gyntaf, mae'n pledio, ond yw e? I ni'n gwybod hynna, mae'n ymbilio. Mae'n ymbilio ar arglwydd I dynnu pob rhwystyr I ffwrdd. Dyna be mae'n neud. Mae am nesau at Dduw.
Mae am wrandawiad gan Dduw. Mae am ddod yn ddigon agos i Dduw i glywed ac i wrando ar ei griau. Mae eisiau cael y gwrandawiad. Ac mae'n elfen fan hyn yn yr weddi, yn yr ymbiliad, o Dduw, tyn ymaith bob rhwystyr. Mae'n ymwybodol o'r rhwystrau sydd ar y llwybr at Dduw. Mae'n gweld ei bechod fel mynydd anferth rhyngddo fe a Dduw. Mae'n gweld y rhwystyr. Mae wedi brofi fe. Hyn sydd wedi peri iddo fe grio yn y lle cyntaf. Ac mae'n gweld yr rhwystrau yn gyntaf i fe bechod fel mynyddoedd byd anferth. Mae Pantycelyn wedi profi fe. Mae mor fawr, dwi ddim yn gwybod sut i ddod dros y mynydd yma. Dwi ddim yn gwybod sut i ddelio gyda fe. Mae wedi dweud, dwi wedi trio delio gyda'r mynydd o bechodau. A dwi wedi trio delio gyda un, a fi'n credu bod fi wedi gwella, a falle un ohonyn nhw oedd hyn, peidio bod mor flin yn y bore. A dwi wedi gwneud yng ngorau glas i peidio fod yn flin yn y bore, a dwi wedi tynnu hwnna oddi ar y mynydd a'i daflu fe draw fan hyn, yn meddwl bod e wedi delio gyda fe, ond wrth gwrs, ar ôl wythnos, mae e'n dod nôl i'r mynydd. Dwi ddim wedi delio dy fe. Ond un ar ôl y llall, mae'n gweld mae'n fynydd anferth. A just tynnu fel darn bach o dywod, un ar ôl y llall. Dyna fel mae'n dweud, mae ar rif awr, mae yna ormod o bechodau i fi ddelio nhw. Ac felly dwi ddim yn gwybod, a mae'n dweud, o Dduw, tyn yr rhwystrau i ffwrdd. Mae'n gweld y temptasiynau yn rhwystyr ar y ffordd i ddod at Dduw. A mae'n dweud, o Dduw, tyn y temptasiynau i ffwrdd. Mae wedi profi'r un drwg yn tynnu ei sylw, yn dod yr rhwystrau ar ei draws, yn peri na fydd yn dyfal byrhau yn ei geisio. Sawl un sydd wedi dechrau ceisio. Ac yna mae yna rhyw wahoddiad i fynd i ffwrdd ar wyliau falle, am bythefnos. Ac chi'n gwybod, na chi gyfle, a mae'r holl dadleuon yna, chi di blino, chi di gweithio'n galed, chi ddim wedi cael gwyliau ers tipyn, dewch gyda ni, ond chi'n gwybod bod yr cwmni sydd yn mynd, y pobl sydd yn mynd, fydden nhw ddim yn llesol i'r enaid. Ond mae angen gorffwys arno ti, mae angen i ti ddod ac felly mae'r rhwystyr, mae'r temptasiwn yn ormod, ac i chi'n mynd ac efallai nawr mae'r awydd am bethau Dduw wedi lleihau rhywfaint. Ond nid llawer wedi profi hynny, neu rhywun yn dod i oedfa, a beth sydd yn digwydd? Mae yna rhywbeth yn peri, falle bod yna rhywbeth yn digwydd i'r car. Mae car wedi torri lawr, neu falle bod chi'n mynd teimlo'n dda, a mae'r wythnosau yn heibio. Dyna sut mae Satan yn gweithio, mae'n dod ar rhwystrau, ar ein traws ni, yn peri na fyddwn ni yn ei geisio. Ond mae'r salmydd wedi deall, mae wedi gweld digon o rhwystrau. Mae wedi gweld ei bechod, mae wedi gweld y temptasiynau, mae wedi clywed sybrydion yr un drwg, ac nawr mae e'n pledio, deied fy ngweddi ger dyfron. Paid a gadael i ddim byd i rwystro fy ngweddi i ddod ger dyfron. Gwared fi yn ôl dy air, gwybu i weddi ddod at Dduw nawr, mae'n gwybod, mae angen help arno. Mae wedi gweld y gagendor anferth yma rhwngddo fe a Dduw. Ond dwi ddim yn fodlon tan iddo leiaf dod a chael gwrandawiad. Dyna beth mae eisiau. Mae'n gwybod, os ga i wrandawiad. Mae e am wybod mwy am Dduw. Mae e am wybod mwy am y cyfryngwr. Ond nid yna sydd angen ar y ceisiwr. I wybod mwy am Dduw ac am fab Dduw, y cyfryngwr, Iesu Grist, yr un sy'n dod â ni at Dduw. Gwybu ni allan ni'n erth ei hun dod yn agos at Dduw, ond dyma yw ei ddymuniad fel mae'r emynydd yn dweud, nesau at Dduw sydd dda i mi. Dyna be mae'n gwybod, mae wedi deall hynny. Mae wedi deall, nesau at Dduw sydd dda i mi. Dyna yw'r gorau. Os ych chi eisiau dymuno unrhyw beth ar unrhyw un, dyma beth dylech chi ddymuno iddyn nhw, y byddant yn nesau at Dduw gan fod yn dda iddyn nhw. Dwi'n nesau at y bos ddim yn ddigon da. Falle wneud e helpu chi cael swydd, dwi'n yn gwybod. Falle wneud e roi fwy o gyflog i chi, falle fydd hwnna'n help. Ond dwi ddim lot o werth yn rhagwyddoldeb. Dwi'n cwrdd â rhywun yn y maes chwaraeon, yn y byd chwaraeon sydd yn enwog am ennill cwpa yn y byd. A falle chi dwi wedi dod â cwrdd â, fi wedi'n agos, dwi wedi sigloi llaw nhw, dwi wedi siarad â nhw. Da iawn. Pa werth yw hwnna? Pe taw ni'n cael cwrdd â, y chwaraewr gorau rygbi'r byd erioed, a sigloi llaw nhw. O, dwi'n mynd i helpu fi mewn bywyd? Na, allai ddweud oedd bobl wedi gwrdd â fe. Ond pa werth yw ei mi? Be sydd o'r ei mi? Nesau a Dduw sydd dda i mi. Dyna'r unig be sy'n dda i mi. I'r enaid.
A dyma dymuniad y salmydd, gad I fy ngweddi ddod ger dy fron, I ddod yn agos at y ti. Ac yna mae yna gobeith I mi. Os daw fy ngweddi'n agos, mae yna obeith. Onid dyma baich y ceisiwr. Mae'r emynydd yn parhau yn yr un emyn, pechadur wyf, mi welaf o Dduw, na allaf ddim rwy'n dlawd, rwy'n frwnt. Ydych chi'n gallu dychmygu'r salmydd nawr? Fel mae fe yw'r awdur, mae fe sydd wedi cyfansoddi'r emyn. Mae'n swnio'n debyg iawn, yn dyw e? Dyma yw profiad, ond dyma yw profiad pob Cristion. Pechadur wyf mi welaf o Dduw, na allaf ddim rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n eog, o bydd trigarog im, rwy'n addef, nad oes gennyf, drwy mywyd hyd fy medd, o hyd ond gweddi pechais, nid wyf yn heiddi hedd. Dwi ddim yn heiddi gwrandawiad, dwi ddim yn heiddi maddeiant. Ac felly, onid dyma gweddi'r ceisiwr, mi glywais gynt fod Iesu. A'i fod felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. O derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy. A maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Dyma yw natur y weddi, y crio, y floedd, yr angerdd yma. Yma'r salmydd yn ei brofi, yma'r emynydd yn ei brofi. Dyma beth mae'n gweld. Mae'n dweud, mae fel beth chi'n dod â dadl ger bron Duw. Dwi wedi cael gwrandawiad, dwi wedi dod atat. Mae'r arglwydd wedi clirio'r hwystrau, mae wedi clywed fy ngweddi, a dyma yw fy ngweddi, a dyma yw ei gais, a dwi wedi clywed gynt fod Iesu, a fod felly nawr yn derbyn rhai fel fi. Dwi ddim yn heiddi fe, dwi ddim yn heiddi maddeiant, dwi ddim yn heiddi unrhyw beth, ond dwi wedi clywed. Dwi wedi clywed rhywle yng ngair Duw dy fod ti wedi anfon dy fab Iesu Grist a'i fod yn derbyn rhai brwnt fel fi. Ac felly ar sail hynny, dyma beth mae'n dweud, o derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Dyma yw iachadwriaeth I chi. Dyma yw yn y salmau, dyma yw yn yr Emynau Cymru. Be maen nhw'n dweud, Crist yw'r unig ateb. Nid oes ffordd at y tad, ond trwy Iesu Grist. Does dim gwrandawiad heb yr help yma, does dim gobaith. Mae'r salmydd yn gwybod hyn. Chi'n gallu clywed yn ei lais yn y cri. Rhaid un gwell nag un sydd yn berffaith. Mab Duw ei gynrychioli I sefyll yn ei le o flaen y tad. A gwybu y salmydd nad oes gobaith ar ben ei hun. Ond mae'r pechadur wedi clywed fod na un sydd wedi dod. A'r un hwnnw yw mi glywais gynt fod Iesu. A'i fod felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. Ac fe fydd yn sefyll yn fy lle. Dyna beth dwi wedi clywed. Dyna beth dwi wedi clywed, bod fod ti o Dduw yn derbyn. O derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy. Derbyn fi yng Nghrist. Y mae Crist yn sefyll o fy mlaen. Y mae wedi wneud y cyfan sydd yn angenreidiol. Iddo gael nid yn unig gwrandawiad gan Dduw, ond derbyniad. I Grist ddod a chyflawni'r gyfraith yn ei le. I Grist ddod fel oen ac iddo fynd fel oen i'r lladdfa yn ei le. A chymeryd ei gosb yn ei le. Ac felly trwy heiddiannau am arwolaeth Iesu Grist, fe gall dderbyn yr hyn y dyheia amdano. Heddwch a Duw, maddeiant pechodau, bywyd tragwyddol. Dyna yw gweddi'r salmydd. Mae am randawiad. Mae am achubiaeth. Mae am faddeiant. Mae am cymdeithas a Duw. Ac mae'n gwybod does dim gobaith iddo yn ei nerth ei hun, ond fod na un yn gallu dod. Sydd wedi ddarparu ar ei gyfer, wel yn drydydd yn olaf. Rhyddhad y ceisiwr. Pan o'n i'n delio â phroblemau fel fy nghyfrifiadur neu unrhyw beth tebyg sydd yn ymwneud â'r tŷ neu'r car, unrhyw beth ni wedi brynu. A mae yna rhyw broblem I ni'n gwybod. Dwi'n gwybod dwi wedi gwneud y sawl gwaith pan yn cael rhyw broblem gyda'r we. Alla ddim dweud faint o ddyddiau ar y ffôn dwi wedi trilio. Yn enwedig yn ystod cyfnod clo, lle roedd y we mor bwysig.
yn ffonio ac yn dweud yw'r we ddim yn gweithio, ac yna peidio cael datrysiad. Ond dyna'r rhyddhad pan o'r diwedd i ni'n cyrraedd i ni fod i siarad â nhw ac maen nhw'n neud rhywbeth am y peth. Ond wedi dweud hynny gyd, does dim cymhariaeth a'r rhyddhad y profodd y salmydd. A'r rhyddhad y mae'r ceisiwr yn ei brofi pan yn dod at Grist. Dyma yw'r rhyddhad fwyaf oll. Pan yn gwybod ei fod wedi cael gwrandawiad gan yr arglwydd, achos bryd hynny, pan i chi'n gwybod bod yna wrandawiad, i ni hefyd dylsyn ni wybod, os oes gwrandawiad, yna mae yna dderbyniad. Mae e'n derbyn. Mae e'n darparu'r hyn i ni'n gofyn, achos mae'r Beibl yn mynnu hynny. Dyna beth mae gair Dduw yn dweud. Os yw Dduw yn gwrando ar ein cri ni, mae e'n darparu, mae'n ateb y weddi. Achos mae wedi dweud, y sawl a ddaw ata fi, nes bwriaf ymaith byth. Dyna i chi'r addewid, trwy mae'n rhedeg, trwy'r ysgrythyr. Felly mae yna ryddhad pan i chi'n gwybod mae yna wrandawiad, achos felly chi'n gwybod bod yna dderbyniad. Rhaid bod derbyniad. Gan fod Dduw wedi addo hyn, mae e'n Dduw sydd yn llawn trigaredd, mae e wedi agor ffordd y mae pechaduriaid yn gallu rhodio arni, sydd yn cyrraedd nefoedd, yn cyrraedd ei orseddfa o ras, Nesau fy ngwaedd o'th flaen o arglwydd, gwnau mi ddeall yn ôl dy air, deied fy ngweddi ger dy fron, a sylwch hwn, gwared fi yn ôl dy air. Ond nid yna'r gobaith, gwared fi yn ôl dy air. I ni wedi pwysleisio hynny llawer o weithiau yn ystod yr wythnosau diwetha wrth edrych ar amryw adnodau yn Salm 119. Y pwyslais ar yn ôl dy air. Mae dy air yn dweud hynny. Ond ni dylen ni, fel Cristnogion, fod yn defnyddio hynny fwy. Dylen ni edrych ar air Dduw a gweld yr addewidion ac yna yn ein gweddiau ni'n dweud, yr wyt ti o Dduw wedi dweud. Yr wyt ti wedi addo. Ac felly o Dduw ateb dy weddi bydd yn ffyddlon i ddau, achos i ni gallu dadlau gyda Dduw, o Dduw bydd yma ni bydd. O ni bydd fe'n wahanol yn ein hoedfa o ni, petai'r plant yr arglwydd yn dod i'r oedfa ac yn mynd i'r cwrdd y gweddi ac yn gweddio lle mae yna 2 neu 3 ynghyd yr wyt ti di addo bod yno gyda nhw. Gad i ni deimlo fe te. Dyna beth i ni eisiau dweud o Dduw. Atgoffwch Dduw. O Dduw, yr wyt ti wedi roed ar addewid i ni. Dy fod ti'n mynd i fendithio, felly tyrd bendithio ni. A'r un peth, i ni'n gallu cyflwyno'n hanwyliaid i'r arglwydd ac yn dweud, o Dduw, byd garog, i ni'n gweddio am eu heneidiau nhw. Felly ateb dy weddi o Dduw. Tyrd lawr a gweithio'n rymus yn ein plith ni. Rho'r weddi o ffydd i ni i wybod beth ddylen ni fod yn gofyn amdano. Ac felly ni'n gallu dofyn hyn pa mae'r enaid, yr enaid sydd yn ceisio iachawdwriaeth, sydd dan pwysau ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. Yr un sydd yn ofni treialon bywyd, yr ofni'r bedd efallai, ofni salwch, ofni cydweithwyr, ofni teuluoedd, ofni treialon, beth bynnag yw'r ofnau, bod nhw'n dod yn llwythog at y groes ac yn dweud hyn, yn ôl dy air gwared fi. Gwared fi yn ôl dy air. O, mae hyn yn seiliedig ar ei berson ond ydyw. A mae'n gallu dweud yn ôl dy air. Achos mae'n awdurdod felly. Achos mae un sanctaidd yw Dduw, perffaith, un sydd yn ac yn gorfod bod yn ffyddlon i'w air. Y mae e wedi addo. Gai ofyn, oes yna rai, oes yna un sydd yn ceisio, sydd yn gwrando. Sydd yn ofni na fydd gwrandawiad. Dyna chi hyfryd. Petai rhywun yn dod ar ddiwedd oedfa ac yn dweud, dwi'n ofni na fydd gwrandawiad i fi, achos i chi'n gwybod be fi wedi wneud. A petai nhw'n dweud hynny, mi fydden ni gyda gwen fawr ar yngwyneb, ac yn gallu dweud wrthyn nhw, ti yw'r un. A drai fel ti, y mae'r Iesu wedi dod. Yr rai sydd yn ofni peidio cael gwrandawiad. Os i chi'n dod lan yn dweud, pam dwi ddim yn cael gwrandawiad? I chi'n gwybod pwy ydw i? Wel, byddwn ni ddim yn gobeithio rhyw lawer i weld gwaith fyna. Ond petawn ni'n gweld rhywun yn dod ac
a bod na doriad yn y llais, bod na ddeigryn yn y llyged, bod na ofn, fod na bryder na fi Dduw yn trigarhau oherwydd y blynyddoedd, efallai un sydd wedi cael ei fagu ar eilwyd Cristnogol, mae plan yn blentyn ac yna'n tyfu fyny ac wedi hen droi cefn. Degawdau yn mynd heibio ac yna'n dechrau teimlo ofnau'r bedd. Oes gwrandawiad un fel yr un yna? Wrth gwrs bod na, os ydyn nhw'n dod gyda'r cri yma, os ydyn nhw'n dod yn llawn ofnau ac yn dweud, o, gwrando ar fy nghri, deied fy ngweddi ger dy fron, gwared fi yn ôl dy air. Os ydych chi'n dod yn llwythog, wedi trio efallai gymaint o bethau yn y byd, yn y gobaith y bydd yn dod ar rhyw gysur, rhyw bwrpas, os felly. Os ydych chi'n dod wedi hir grwydro, os felly dewch at Grist, does dim ffordd arall. Does dim un arall gall wneud y dasg, o'n cynrychioli o flaen y ta, does neb arall gall wneud e. Dim ond Iesu Grist, mae'n emyn arall o fenaid, gwel a ddasrwydd y person rhyfedd hwn, dy fywyd mentra arno ac arno rhod y bwn, mae'n ddyn i gyd ymdeimlo, a holl wendidau i gyd, mae'n ddew i gario'r orsedd a'r ddiafol, cnawd a byd. Beth sydd angen i chi wneud? Dewch at Grist ac arno dy fywyd mentra arno. Dy enaid, allech chi dweud, dy enaid mentra arno ac arno rhod y bwn. O tyrd pwysa ar yr Iesu, am gysur, am ryddhad. Wrth ddod at Grist, y bydd yn delio gyda holl wendidau, holl bechodau. O fe fydd e wrth agosau, wrth nesau at Dduw, wrth ddod gyda'r fath gri. Fe fydd yn ymateb, fe fydd yn gwared. Fe fydd yn eich gwared chi, yn eich achub chi, yn eich maddau chi, pam yn ôl dy air. Nesauad fy ngwaith o'th flaen. O arglwydd, gwna i mi ddeall yn ôl dy air. Deied fy ngweddi ger dy fron yn ôl dy air. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy air, i ni yn diolch i ti am dy fab, i ni yn diolch i ti am fforddi a chawdwriaeth, a tyrd i ni'n gweddio, bydd ysbryd ar waith yn tywys y neidiau ata ti trwy Grist, a bydd na lawenhau a'r rhyddhad mawr ar y neidiau llawer heddi. Gweithio ar hoff fydd i ni ddisgwyl pethau mawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy gannu'r emyn rhif 589, 589, rwy'n dygaru a ddyfwyn Iesu, uwch pob geiriau i'w ddodi maes, i'w dygariad, i'w dyheddwch, i'w danfeidrol ddwyfol ras. 589 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Dduw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth.